gakithingatirwa kiri barabara cietu kenda kumba kuthakua gukinyiwa mituno ya barabara. Na mono mono tugitegera mantu jegie Michuki laws. Muntu na kana ndereva nabatere kwithirwa ari na uniform na amwe na kinya conductor, na nandi ni baretete gintu gikieru badges. Badges iu ciritetheria ki atia na kinya mbicha ya muntu uju? Okay, badges iu na mbicha cia muntu, of course, citetherwa tu ke identification ya driver na kana conductor. Na kwonania be ki company kana sacco iria i registered ikenda yumba ku operate route iria matatu iu kana bus igwitira. Actually, mantu jaria je most important au ni mantu ja safety belt, speed governor, very, very important. I think Michuki rules, kintu kiria kiari kia maana mono na kiria kiombaga gutethia mwananchi ni the speed governors. Lakini unfortunately, drivers baria baingi nontu bwa kwaga umenyi na ene buses na matatu, uria bathithagia kunyonga, banyonga speed, kana there was a way ba manipulate machine iria ya speed governor. And at the time Michuki yario, it was very strict, nontu ndikana kinya gwita Nairobi, bweta bukarungama Embu, bukarungama Makutano. By the time bukinya Nairobi, bugukurukira police, buga ibango bithatu kana roadblocks ithatu cia police mbere bukinya Nairobi. And kinya thaiji kwina matatu iria ci observe strictly kwithira kwina speed governor. Otega matatu ja Unique Shuttle, Raha Shuttle, Luxury Shuttle, iria twitaga nacio Nairobi, iu icithira cina speed governor, ukoria ni atia ukarire njirene. But the most important thing ni ugutonya matatu, ugukinya your destination kana your life ikwa cut short, nontu bwa kwithira ngari iu itina speed governor. Na inya ukethira ngari ina speed governor, and of course, Maureen, accident ni accident, utirete umba iku happen. Kinya ngari itite na speed ya 20, kwina ingi ikwija yumiringa. Mucibi, safety belt. Ngari iu, giti kiria ukaririte ugwe wi passenger, gikethira kina safety belt. Unfortunately, most of ngari iria tugwita nacio, itikwithira inya some of them ichikwithira china safety belt. Lakini the safety belts are dysfunctional. Itigwita ngugi. Ukoona ukarite nthi gitine, lakini mucibi juu ijwagitukire, na uria jwathithirue, jwaingirwe in such a way, utiumba, Jwakundikwa. Jwakundikwa, utiumba kinya kuju regulate kuringana na size yaku i mwiri. Na kiu ikio ki important, nontu gukarira giti na kuoga mucibi jutikugwata kauna bwega, ju jutiumba gutethia in the event of an accident. Nontu force iria itherwa irio accident iki happen, nio itherwa ikirigirairua na mucibi juria witherwa wogete. Nandi it's unfortunate that most of ngari iria cio on the Kenyan roads thaa iji, and it is also unfortunate that direction iria irari o Nairobi ni iraitirwe, nontu bwa kwithira ngari iciragwati inyingi. Na antu berwa ba observe those rules iria ciario cia Michuki, then baretere ba negotiate a way out ya kumba kugwita mantu jau ja kugwatwa ngari. But it is important ki mwananchi that a speed governor chithira chi ngarine, and most importantly, safety belt. Mantu jau jo jairi ija kumba kurigiria accident by at least 80%. Yes. Na kairi kinya mbicha na badge igatetheria kwatuka kuri na accident na muntu atoroka, bukamenya. Na inya kumenya driver oku nuu. Thaa nandi nontu twama kwitha tugitegera mantu jegie barabara mono, antu ni bombite kwitha bagituma maoni, ti maoni, biuria biao, biria ingwitikia ukomba kwitha ugitucokeria ntuku ya narua. Muntu noritie, ukethirwa uri na ngari na kwandiki L, iria yandikagwa learner, na kukethirwa kuri na mutino jwakarika, kana igwo wakarikithia mutino juju, ukuringa ngari ingi kana ukuringa muntu nakwa, ukajukirwa itagaria ria kiwatho, nontu ugwe i learner na mbuga teka wije gwitithia ngari mono kana? Itigaria ria kiwatho i lazima rijukirwe ki muntu uria wonthe umbite kuthithia accident njirene. Wethira wi learner kana ukethira wi ndereba mukuru, all of you bujukairwa gisheria the same. Gintu kiria gituma letter L ikirwa ngarine, ikuonia other road users kana drivers bangi baria be njirene, bethere be cautious nontu muntu uju kari kithomone gia kumenya gwitithia ngari, indi atiromba kumenya gwitithia ngari buru. Lakini kuringana na sheria, bwinthe bukajukirua itigari o rimwe. Either wethirwa i ndereba umukuru kana umweru. Kiria kina maana ni muntu utina driving license atibateri gwitithia ngari njirene. Wi learner, kwina ngari iria igutumirwa cia driving school, iria ubateri kwithirwa ugitithagia nacio njirene, nontu cikwithirwa ciina controlled driver, ogutetheria in case of anything. Nandi nontu ogweta mantu ja driving school na muntu ogutetheria. Tuge nandi gukuritanwa gwitithia ngari na mutino jugakarika. Bukajukirwa itagarira kiwatho buri bubairi kana borisi bakauga, kana inya weta kotini bakauga, muntu uju kararitanagwa gwitithia ngari kwou tikaije buru. Menya nandi utegera ngari iria Maureen, ngari iria itherwa ina almost tumba ikuga ina ndereba bairi. Kwina uju muritwa na kwina instructor. Instructor kwina pedals iria omba gukinya, ikenda omba igu control ngari. Lakini muntu uria witherwa wi muthigone is a student. Lakini at the end of the day, riria gugakarika mutino, each of them is separately liable kuringana na uria ngari witherwa i structured. Nontu driver, we no uge ti ndirari muthigune. Nontu muthigo juju jwithairwa jwitithitue i muntu umwe. Lakini on the other side, nawe nethairwa ena pedals iria omba gukinya ikenda ngari yomba ikwa controlled. So, utumbi gu separate the two. Ija ngari imwe ina ndereba bairi. At the end of the day, bonthe lazima bethire be liable kuringana na uria ngari iu ikethira itithitue. Lakini mantu jonthe jaria jetaa kotini, Maureen, at the end of the day, tugaa ni evidence iria yumbaga kuretwa i police, niyo yumbaga gutetheria court kumenya who is on the wrong na who is on the right. Ti lazima ithire i bonthe. Lakini police, ntigwitikia ethira bomba igu separate the two, the instructor na the learner. Kuri muntu ungi woritie niki mwene ngari wa matatu agwatagwa. Gukethirwa kuri na muntu nagurite ngari ya matatu, kana nakwenda kuthithia biashara iu ya matatu, akaandika driver amwe na conductor. Indi gwatuika mutino jugukarika, kinya we ni agwatagwa. Kuri na watho bwa kwonania driver na mwene ngari ni abatere kujukirwa kinya witagarira kiwatho, kana driver ake no abatere kwithirwa akigwatwa? Ikuringana, Maureen. For instance, aria driver etithitie ngari na akuthithia makosa njirene, niwe ugwatawa nontu niwe etithitie ngari iria. Sawa sawa? Uringa ngari ya muntu ungi, muntu uria withairwa etithitie ngari niwe ugwatawa inya kethira ngari ti ewe. Mwene ngari atiumba igwitwa na aria ari, eje ikugwatwa i police, nontu ngari ewe ikugwatikana na makosa ja gwitithwa buthuku na ina driver. Number two, igita riria mwene ngari omba ikugwatwa, tinga ja thaa iria ngari ikuthithia makosa njirene, nwona drivers baria baingi bakiuma ngarine na bagatoroka. Nandi mwene ngari niwe ujukairwa hatua, nontu abateri kwithira, abateri kuretera police muntu uria wetithitie ngari iu. Wethirwa utimuretera police muntu uria wetithitie ngari, then ugwe igwe ubatere kujukia jukumu. Kwina gintu kiria twitaga vicarious liability kisheria. Mwene ngari no urungamaira makosa ja mwene uju ugwate, uju driver we. Ki civil law. Lakini ki criminal law, we abatere kugwatwa nontu atikipite proper records cia driver. Na kethira nakipite proper records cia driver, nabatere kunenkera police, na akabonia naria muntu uju omba igwitwa, ikenda agwatwa, aikwa mbere e koti. Wethira ationania, then niwe urungamaira makosa jaria ngari ewe yumba kwithira ithithitie njirene. Kuri ungi wombite kwithirwa akiuria kiuria ingwitikia ni conductor, auga agwatirwe ni borisi akiragwa ari na excess. Indi we naiji kiwe atari na, atethiritwe ari na excess. Na nigakuria kethira kuri na evidence ya kuonania kotini, uni nti na excess. Okay. Passengers excess. Of course, otegera ngari iria nyingi, kwina ngari iria ciithaa ci 14 seater. Ki 14 seater, nubatere kwithira wina specific number ya passengers. Wethirwa ngari yaku nikamatire 16 passengers, then imaanisha nukamatire antu bairi excess. Na no ugwatwe, no ugachajwa. Na kinya muntu uria ukamatirwa ari excess passenger, kinya we na makosa. So, kethira driver akugwatwa, na atina excess passenger, agwikwa kotini. Sawa sawa? Police lazima erete ushahidi, no ari excess passenger, na achajitwe Kethira atichajitwe, polisi babatere kuuga ni nontu atichajitwe. Na kethira utu uchajitwe, then it means uti muntu wari mbio, an excess passenger. Jaria maingi ntuku iji nona ngari, especially iria cigwita long distance, ibethaira bena list ya antu baria bakamatiri ngarine iu. Sawa sawa. So in case of wethira kwina ushahidi bukwendekana, document iria ni ibatere igwikua. Lakini kintu kiria kimbona mono mono kotini, traffic offences, antu batendaa ku plead not guilty, ikenda batonya process ya kugambana na police. Nontu bona gutonya kotini na kwambiria kugambana na police, ikethira i process indeu, guta kanya, bate mbeca, muntu akienda wakili, and at the end of the day, mantu jaria jakethira jegambairwa, buge i mantu jatinenei mono. I nontu traffic offences teka ciethira ci criminal cases per se. So, jaria maingi wona baria baingi barita kotini bakauga, "Guilty, guilty, guilty." Not because baije be guilty, but because batikwenda guta kanya kao bagita kugambana na police kotini. Lakini ki muntu uria wenda kwita kugambana nabo kotini, then ki excess passenger, i ngumu mono, ni ngumu sana ki police gu prove whether indeed gutina an excess passenger. Na tukirikiria, kuri antu bethirwa bagikamatwa mono mono butine. Tuge ngari iji cia Probox, nontu ibo bethirwa bena boot mono mono, ukaigua muntu kuma Nkubu mwanka Kanyakine agwikirwa butine. Mutino jugakarika, muntu uju akariwa. Mostly ngari iriagwa ni insurance kulingana na seating capacity. Otega gi Probox ni five seater. Antu bathatu nyuma, antu bairi mbere, including the driver. So, muntu uria wonthe wi excess, and especially uria ukari nthi butine, atiumba ikuriwa ni insurance nontu ngari iria i insured to insure five people. Nandi any excess passenger atiumba ikuriwa. Na ni muntu uria bangi betagwa sosa. Kinya sosa, bantu ba boot, ba sosa bonthe abaiterete maisha jao. Na muntu akagwatwa ki mutino jwa accident, atiumba ikuriwa ni insurance nontu as per the insurance, atithairwa aririri insurance. So, muntu uria wonthe ukara butine, arikara at their own risk. Ni wega sana wakili, nontu bwa kwona kanya na kuja na gututariria mantu ja maingi, na kiumia kiu kingi tukethirwa tugicokera rwaria ruria twari naru, mantu jegie watho buria burungamaira mantu ja nyomba. Asante. Na mutegeri wa Weru TV, au no twakinyira mutha jwa gicunci giki kia mubango juju jwa nchera mwanka kiumia kiu kingi, mbetagwa Maureen Kinya Kirimi.